Saluton, la tago numero 6 en la parta Trudisoligio in Amsterdamo. Hodiaŭ mi laboras hejme kaj nenio vere ŝanĝiĝis. Tamen estis interesa demando fare de uno el miaj amikoj, kiu demandis al mi, ĉu eblas festi en privataj domoj en Nederlando dum ĉi tio trudisoliĝo, kaj vere mi ne sciis kiel respondi, ĉar ŝajnas al mi, ke ne estas reguloj kontraŭ tio, sed aliflanke ŝajnas al mi, ke ne estas multaj festoj en privataj domoj ĝenerale, do. Estas interesse, ĉar ekzemple en Italio estas severaj limoj pri la, ni diru, homoj, la ne ma, le, la ni diru la malsamdomanoj pri la rajto inviti gastojn en propran domon. Do, ŝajnas al mi, ke ne estas reguloj pri tio ĉi tie, sed aliflanke ja. Do, ĉio bonas. Do, kiel mi kutime diras, estu fortaj, estu sanaj, estu esperplenaj, kaj mi lasas vin alla medito. Dankon. Saluton, kaj bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi eltiron kiu prias rekte Esperanton. Temas pri letero al Theophil Carte sendita en la jaro 1903. Mi legas el pagio 529 kaj Zamenhof skribas al la franca pioniro la sequan frasaron. Nur la fundamenton neniu el ni devas tuŝi, sed pri ĉio, kiu ne tuŝas la fundamenton kaj ne havas la karakteron de reformo aŭ ne prezentas intensan decliniĝon de la komune uzataj formoj, pri tiaj bagatelaj detaloj ni ne devas esti tro severaj unui contra la aliai. Do, ŝajnas al mi, che ĉi tiuj vortoj estas ancora tre aktualaj, ĉar mia imprese multfoje esperantistoj estas tro severaj pri bagatelaj detaloj, perdante la vizion della pli granda perspectivo pri Esperanto. Do, mi volas inviti vin kun mediti, ĉu ni investas nian tempon en la afero de Esperanto pri bagatelaj aŭ gravaj aferoj. Compreneble, ci tiu alvoco alla netusciado della fondamento, memoru, ci tiu i vortui es scribitai antau la publicigio della fundamento mem, do duia, antau du iaroi, 1903. Do, di diru, aliro de Zamenhof estis tre clara, cae comprenneble ni devas compreni en la contexto la severezzo della netuscieblezzo della fondamento fontas el la attacco e la reforma proponoi e la rivaloi de Esperanto aliai lingvo proiectoi pri helplingvoi, do. Tio estas tute comprenibla laŭ la spirito della tempo, sed nun tio ne estas plu granda problema effettive. Sed, aliflanke,
shinas al mi vere che citivo al voco al ne esti tro severa e ancora actualas. Ci vi ancao? Samo opinias con mio o ne? Nicun medito. Coran dan con provi attento. Cai gis morgao, cai antauen sen fine.